Ako si ikada pokušao skinuti kilograme, znaš koliko je lako zaglaviti u začaranom krugu, dijeta, pa glad, pa odustajanje i onda povrat kilograma. Prema istraživanjima, više od 90% ljudi vraća izgubljenu težinu unutar 6 do 12 mjeseci. Problem nije nedostatak volje, nego krivo razumijevanje procesa gubitka masnoće. Ljudi često misle da je mršavljenje jednostavno, jedem manje i krećem se više, no u praksi to uključuje i hormone, san, stres, prehrambene obrasce i psihologiju. U ovom tekstu naučit ćeš što 99% ljudi radi pogrešno i kako to ispraviti u 30 dana, pametnim, održivim koracima. Jedna od najvećih pogrešaka je vjerovanje da treba jesti što manje da bi se smršavjelo. Istina je upravo suprotna. Preskakanje obroka i ekstremne dijete usporavaju metabolizam. Kada drastično smanjiš unos kalorija, tijelo prelazi u modus preživljavanja, metabolizam se usporava, mišići se razgrađuju, a mozak pojačava osjećaj gladi. Nakon nekoliko dana takve restrikcije, tijelo se bori protiv tebe, šalje signale za brzom energijom poput slatkiša, što nažalost dovodi do prejedanja. Rješenje je jednostavno, ali često zanemareno. Ne jedi manje, jedi pametnije. Kombiniraj proteine, zdrave masti i vlakna u svakom obroku kako bi stabilizirao šećer u krvi i održao osjećaj sitosti. Mnogi ljudi potpuno izbacuju kruh, rižu, krumpir i voće iz prehrane. No, ugljikohidrati nisu problem, zapravo već njihov oblik i količina. Postoje dvije vrste, rafinirani, kao što su bijeli kruh, peciva i slatkiši, brzo dižu inzulin i potiču debljanje. S druge strane, kompleksni ugljikohidrati poput zobi, heljde, kvinoe, integralne riže, batata i voća, sporo otpuštaju energiju i pomažu u sagorijevanju masti. Tijelu je potreban glikogen, odnosno ugljikohidratna energija, za trening, mozak i hormone. Previše restrikcija dovodi do umora, razdražljivosti i usporenog metabolizma. Rješenje je zapravo da biraš spore, cjelovite ugljikohidrate i kombiniraš ih s proteinima i mastima, na primjer zobene s borovnicama i bademima ili integralni kruh s tunom i povrćem. Kalorije su važne, ali nisu cijela priča. 2 obroka od 500 kilokalorija mogu imati potpuno drugačiji učinak na tijelo. 500 kilokalorija iz kroasana znači brzi šećer, skok inzulina i pohranu masti. 500 kilokalorija iz jaja i avokada daje stabilnu energiju i potiče sagorijevanje. Tijelo ne reagira samo na broj kalorija nego i na hormonalni odgovor. Najvažniji hormoni u kontroli masti su inzulin. Kad je inzulin visok, tijelo ne sagorijeva masnoću, nego je pohranjuje. Kortizol je stresni hormon koji povećava apetit i taloži mast oko trbuha. Leptin je hormon sitosti, a kronične dijete ga, nažalost, remete. Rješenje je zapravo da se fokusiraš na kvalitetu hrane, a ne samo na brojke. Biraj prirodne neprerađene namirnice koje pomažu stabilizirati hormone. Godinama su nas učili da su masnoće loše, no zdrave masti su zapravo ključne za hormone, energiju i topljenje sala. Bez masnoća, tijelo ne može stvarati testosteron i estrogen, koji sudjeluju u izgradnji mišića i sagorijevanju masti. Zdrave masti također pomažu da se želudac prazni sporije, pa si dulje sit. Uključi recimo maslinovo ulje, avokado, orašaste plodove, ribu poput lososa, sardine i skuše kao i jaja. S druge strane izbjegavaj margarin, prženu i brzu hranu te trans masti. Trčanje i biciklizam su korisni, ali zapravo nisu najbrži put do sagorijevanja masti. Previše kardija može čak povećati razinu kortizola i usporiti napredak. Trening snage, bilo s vlastitim tijelom ili utezima, potiče izgradnju mišića, a mišići su metabolički aktivno tkivo, troše više energije čak i u mirovanju. Kombinacija snage i kratkog intenzivnog kardija kao što je HIIT dokazano daje najbolje rezultate. Rješenje je zapravo jednostavno. 3 treninga snage tjedno, primjerice čučnjevi, sklekovi ili mrtvo dizanje.
2 hit treninga po 20 minuta i svakodnevna aktivnost poput šetnji, penjanja stepenicama ili laganog kretanja. Nedostatak sna povećava kortizol i glad, poznat kao grelin, a smanjuje leptin, hormon sitosti. Rezultat? Povećan apetit, osobito za šećerom i brzim ugljikohidratima. Studije pokazuju da osobe koje spavaju manje od 6 sati dnevno imaju dvostruko veći rizik od debljanja. Rješenje: 7 do 8 sati sna svake noći. Ugasiti ekrane 1 sat prije spavanja. Večeru završiti 2 do 3 sata prije odlaska u krevet. Kronični stres održava povišeni kortizol koji povećava apetit, potiče pohranu masnoće u području trbuha, remeti san i probavu. Stres je često skriveni sabotera dijeta, mnogi jedu iz emocionalnih razloga. Rješenje je zapravo prilično jednostavno. Uvedi svakodnevne tehnike opuštanja, disanje, meditaciju, boravak u prirodi, slušanje glazbe ili šetnje. Tvoje tijelo, znaš, neće otpuštati masnoću dok je pod stresom. Pića su zapravo često glavni izvor skrivenih kalorija i šećera. Sokovi, energetska pića, zaslađene kave i alkohol sadrže prazne kalorije koje tvoje tijelo vrlo brzo pretvara u mast. Rješenje je ovdje prilično jasno. Pij vodu, 2 do 3 litre dnevno. Umjesto sokova probaj limun vodu, zeleni čaj ili mineralnu vodu s voćem. Alkohol naravno ograniči ili izbjegavaj. Zdravo ne znači bez ograničenja. Orašasti plodovi, maslac od kikirikija, smoothiji i avokado zdravi su, ali kalorični. Ako ih konzumiraš bez mjere, možeš lako premašiti energetske potrebe. Rješenje je zapravo da uravnotežiš porcije. Zdravlje nije samo u izboru hrane, nego i u količini. Izbaci dodani šećer i prerađene proizvode. Počni doručak s proteinima, na primjer jaja, zobene s proteinom ili grčki jogurt. I započni dan s čašom vode i limunom. Ubaci 3 treninga snage i 2 kratka hita ovaj tjedan. Hodaš barem 8000 do 10.000 koraka dnevno, znaš ono, svaki dan. I da, fokusiraj se na zeleno povrće i vlakna. Spavaj 7 do 8 sati. Svakodnevno odvoji 15 minuta za opuštanje. Možeš disati, prošetati ili slušati glazbu. Jedan dan tjedno napravi takozvani refeed. Povećaš unos ugljikohidrata iz zdravih izvora poput batata ili zobi. Prati svoj napredak, gledaj mjere, energiju, san, a ne samo broj na vagi. Ako osjećaš stabilnu energiju i manji apetit, ideš u dobrom smjeru. Povremeno si priušti uživanje, ali zadrži zdrave temelje. Mešavljenje nije kazna, to je proces usklađivanja tijela i hormona. 99% ljudi griješi jer pokušava manje jesti, umjesto da nauči kako tijelo zapravo sagorijeva masnoću. Pravi ključ nije gladovanje, nego uravnoteženi obroci, trening snage, dovoljno sna i manje stresa, te dosljednost. U 30 dana možeš napraviti potpuni preokret, stabilizirati hormone, ubrzati metabolizam i vratiti kontrolu nad energijom i apetitom. Jer tvoj cilj nije samo izgubiti kilograme, nego naučiti tijelo da prirodno sagorijeva masnoću bez borbe. Hvala na pažnji, like,